Lĕch 'bet wă kơnh đĭ pơgang, dah oei tai 'bet pơgang Pfizer. Lê̆ 'blon đơ̆ng rŏng đĕch, 'blon đơ̆ng rŏng. Tu kiơ kơ năr chă pơkă tơdrong chă 'bet mă đei cán bộ pơjang kơ pơgang tơ phường jing lê̆ kơ phố Sơn La đei chă kơtơ̆ng rim năr, 'bơ̆t kơnhăp chă krao khan kơ đe kon pơlei, kơnhăp tu bĭ wă truh, dah bơngai đei khan bĭ wăn tơdrong âu tơdrong to. Lơ 'măng đei cán bộ tu chă krao điện thoại mă kơnhăp tu bĭ truh dih. Lơ̆m tơdrong nhôn chă krao điện thoại thoi noh, nhôn tu pơma kơ kơnhăp, kơnhăp tơchơt khan năr âu, năr âu truh, chŏng tu bĭ 'bôh dih. Dah ei bơ̆n tu pơlei pơm thoi yơ, tơdrong 'bet dơ̆t jĭ 'lơ̆ng dih, wă dơ̆t pơrang âu tơ đe kon pơlei. Chŏng lơ 'măng bơih nhôn tu truh chă khan tơdrong âu tơnap dih. Gah tơ anih pơjang pơgang phường Chiên Kơi, mơnhang vaccine tu oei đei chŏng bơngai truh 'bet to sĕ đĕch. Lơ 'nu săng khan, săng trŏ pơrang âu đơ̆ng rŏng kơ 3 khei, klaih kơ noh tu săng chă 'bet bơih, kơna tu pơhlŏm bĭ đei trŏ jĭ dơ̆ng. Kơnhăp tu kuă 'bet mơnhang 'nao khan, trŏ pơrang COVID-19 dang 3 khei đĕch. Tôi hôm nay là đi tiêm mũi 4. Năr âu inh tu truh 'bet jrŭm mă 4 vaccine COVID. Păng đơ̆ng rŏng kơ 'bet jrŭm mă 3, săng trŏ jĭ pơrang COVID bơih. Kơna kiơ kơ chă năng dơ̆ng dôm đe cán bộ, athei inh 'bet jrŭm mă 4 dơ̆ng. Wă sơnêp 'lơ̆ng lơ̆m tơdrong chă dơ̆t pơrang COVID-19. Tơdrong âu inh tu truh 'bet dih. Để cho được an toàn hơn trong công tác phòng bệnh COVID. Wă pơm 'lơ̆ng tơdrong chă 'bet kiơ kơ pơkă, dôm anih pơjang kơ pơgang tơ kơ phố Sơn La tu săng truh chă năng pơtơ̆ng pơnă kơ đe kon pơlei. Dah truh chă 'bet tơ hnam, đei bơngai kuă truh 'bet tơ anih pơjang kơ pơgang, wă tơnhăk tơdrong chă 'bet tôm dih. Lơ̆m tôm tơdrong thoi noh kơnhăp tu pơm 'lơ̆ng. Dôm bơngai kră nhôn bĭ kĕ kơ bôk, kơna đei đe cán bộ pơjang kơ pơgang, kơnhăp truh tơ hnam 'bet vaccine, nhôn tu bơnê. Tơdrong chă 'bet truh tơ rim pơbŭng hnam thoi noh wă kơ pơyua pơm 'lơ̆ng, 'bet trŏ kơ khei năr trŏ kơ pơkă, păng âu tu jĭ kơ năr chă pơjơ̆ đĕch, tai chă pơm. Bơ̆n tu 'bôh tơdrong chă pơtơ̆ng pơnă kơ đe kon pơlei, mă loi chă tơdrong chă 'bet jrŭm mă 3, 'bet wă kơ đe kon pơlei gơh săng chă wă tơdah kơ tơdrong âu, truh chă pơtơ̆ng kơ kơnhăp. Hloh kơ noh dơ̆ng, dơ̆ng jrŭm mă 3 mă 4, bơ̆n tu chă khan kơ kơnhăp truh tơ hnam chă pơtơ̆ng pơsô̆, wă rim 'nu tu 'bet tôm kơchăng, păng pơm 'lơ̆ng tơdrong chă 'bet dơ̆t vaccine. Nhôn tu săng chă pơtơ̆ng pơnă, tơdrong chă pơnŭk đe kon pơlei, wă kơ pơyua hloh. Của tổ bản trực tiếp đến tuyên truyền tại gia đình, tại nhà thì cái việc là sẽ hiệu quả hơn. Tu đei 'bôh tơdrong chă lĕch pơrang âu dang ei, tơdrong chă 'bet vaccine jĭ 'lơ̆ng chơt wă dơ̆t COVID-19. Rim 'nu đe kon pơlei rim ŭnh hnam tu kăl kơ 'bet tôm vaccine kiơ kơ pơkă, wă 'lơ̆ng kơ jơhngơ̆m po tơ'ngla po kơdih, ŭnh hnam păng đe kon pơlei, mă tu 'bet pơm 'lơ̆ng tơdrong chă dơ̆t. Âu tu jĭ vaccine tơdrong chă nhăk 'bet tơ jơ̆p jă đe kon pơlei, ưh kơ pôm minh 'nu ŭnh hnam mă đĭ đăng.